Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning, Bicolandia! Welcome po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Ini po mga tungang ang panglima na episode kan sa tuyang programa. Hatod po inisendo kan Department of Agrarian Reform Regional Office number 5 asin proyektong split. Digdi po sa tuyang rehiyon na pinamamayuhan po ni Regional Director Theodore Sindak. Ngunyan pong pagkaaga, panibago na naman pong istorya sa tuyang madadangog, hindi po sa tuyang programa, sharing po sa mga istorya na dagol nino kanong minaging episode, hali po duman sa probinsya kan Sorsogon. Pero po ngunyan pong aga, duman po kita mga tugang sa probinsya nin Camarines Sur, no? Ang Camarines Sur 1. Sinda po ang sa tuyang feature story ngunyan, hindi po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Ini po ang sendong kagraryo Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Kaya ngunyan pong aga, bisita ta mga tugang an Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Kandar Camarines Sur 1. Pero introduce ko muna po sa Indo Consisaya. An saya po mga tugang na academic journey, ano? Bilang sarong dedikado na public servant, nagpumpo siya ng pag-aadal nin agrikultura duman po sa Central Bicol State University of Agriculture. Kunahin po habang pagkatapos kayan o bago niya po o pagkatapos kayan nakuha niya po ang Bachelor of Laws degree duman po sa University of Nueva Cáceres. Sering man, siya po mga tugang saro po dahilan sa sayang commitment sa public service, nakuha niya po ang Master's degree in Public Management, major in Rural Development. Ayo po ang nagpakusog kan sa iyang mga tugang na dedikasyon sa pagservice sa komunidad, asin po nagtao po nin empowerment sa tuyang mga parauma. Ang sa iya pong career sa public service nagpoon po kang 1985 bilang Agrarian Reform Technician, asin po dahilan sa iyang higos asin dedikasyon, siya po mga tugang na promotulo sa sarong posisyon kunay nagserbi po siya bilang Senior Agrarian Reform Program Technologist from 1989 to 1986, asin po Municipal Agrarian Reform Officer kang 1996 asin hanggang 2018. Asin siya man po ang naging Chief Agrarian Reform Program Officer 2018 to 2021. Sering man po, mga tugang sangunyan, siyang namamayokan Department of Agrarian Reform Provincial Office of Camarines Sur 1 bilang Provincial Agrarian Reform Officer 2. Kunain po, nagpapadagos sa trabaho sa Department of Agriculture para ipagpadagos ang sa Department of Agrarian Reform para po sa pasisiring sa excellence and sustainable growth kan sa tuyang ahensyang yan. Siya po nakaresibi man iba-ibang mga outstanding leadership recognition. Asin po, dahil sa sayang trabaho, nakaresibi siya po ng iba-ibang mga kadakol na mga accolades sa saya pong karir bilang opisyal kan sinabi ng opisina kan gobyerno. Sangunyan po, ang DAR Camarines Sur 1, padagos po na naka-focus sa paghatod nin mga bago, mga innovative solutions asin para sa pagkarhay, asin pag-improve kang buhay kan sa tuyang mga agrarian reform communities. At sa tuyang mga tugang na bisita, iyo po si Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, DAR Provincial Office of Camarines Sur 1, Kaagraryong Rick Garcia. Maray na aga po sa imo Kaagraryong Rick. Welcome po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Maray na aga man po sa imo Kaagraryong Henry. Maray na aga sa buong audience kang DCGB Legazpi na nadadangog sa buong runa kang rehiyon asin sa luwas pa kang Bicol Region.
So, maray na aga po sa Indogabos, sa mga naghihinanyog, sana nasa maray kamong kamugtakan, ngunyan na aldaw, na aga. Yes. Salamat po, Kagraryo Rick. Taon-taon, may mga kahaputan kita sa satuyang pamayo mga tugang kan Kamsur 1 DAR office, no? Ang saro po sa feature tangon yan, iyo po mga tugang an familia Orlanda. Tawan kong nakamuki short background, may kinaaraman po digdi. Ini po na ang saro pong nagangara na Perfecto Orlanda. Iyo po ang CLOA holder, asin po nagadan kan 2018, no? Dahilan sa pag-asa na sayang makukatabi ang 3 ektarya na daga duman sa Patong, Pamplona, Camarines Sur, kasarabay po an sa iyang mga aki. After 13 years, itong Orlanda na magturugang po sa iyang mga aki, naka-receive po nin individual titles, ano? Siraron po kan CARP, nayaon po sa barangay Patong, Pamplona, napigbara nga po sa iyang mga aki. Lalo na ang aki niya, nayaon digdingon yan sa tuyang programa. Dahil ang kansiring na bagay, mga tugang, ang sa iya pong 7 pang tugang na nag-edad nin 62 hanggang 73 anyos na mga farmer, buhay pa po hanggang sa mga oras na ini. And saro po sa naukudang kudigdi sa inda bilang parte kang legacy ninda, iyo ang naka-impart nin values, asin po ang espiritu nin pagtatarabangan bilang sa buhay nin tao, na iyo po ang ipinaghiras sa indakan sa iyang ama. Enton po mahiras ninda iyan hindi po sa tuyang programa. Kagraryong Ninita Orlanda, good morning po sa imo. Pagkikwantabikan sa imong microphone. Maray na hapon po. O maray na aga po. Maray na aga mo po, Kaagraryo Henry. Yes, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. And also sa iya pong tugang si Kaagraryong Jose Orlanda, saro pong 71 anyos. Maray na aga po sa imong Kaagraryong Jose. Maray na aga man po, Agraryo Henry. Yes, salamaton po sa oras nino sa DCGB. Na-inspire ako kang edad nindong dua. Magayon ang sa indong edad. Tod baka lamang maaraman ta kung natataw may nabutin na sa araw ka na edad. Alright. Inutong ko na tabi si Parpo, tabi si Kagraryong Rick Garcia. Kagraryong Rick, pwede po mahiras mo sa mga paraan tabay ta kung ano po ang mga pig-orgulyo na komplusimiento kan DAR Kamsur 1 ka nakaaging taon para po sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Orog na po so nasa iraram kang proyektong split. Baka po pwedeng i-share mo sa mga paraan tabay tangon niya. Rena agatabi ka, Henry. Ang naging accomplishmento o trayumpo kang Department of Agrarian Reform, Camarines Sur 1, kang nakaaging taon, iyo po ang inot itong pag-distribute meaning titulo sa 511 Agrarian Reform Beneficiary na yaon mismo si Presidente Bongbong Marcos. Siya mismo ang nagtao kang mga titulong ini. Kang Disyembre, na may naito rin kaming 99 titulo sa Agrarian Reform Beneficiary. So nagtutotal kami ng 610 last year. May total na 856 hektarya ng daga. Ang pangadwa po, nag-distribute din kami ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage or COCRUM. Ini po priority programa ni PBBM sa kanhi Secretary Estrella na burahon itong kautangan kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiary. Kautangan sa pagbayad sa daga sa land bank asin sa may sadiri, nagkakantidad po ini ng 173 million. Kaya maswerte ang sa tuyang mga parauma sa Camarines Sur 1 kang pinaligtas na sindakan sa indang mga kautangan. Ang pangtulo po, para mapadagos ang pag-asinso kang mga agraryong beneficiaryo, ang DAR Kamsur 1 po naka-distribute ng farm machineries and equipments kan last year ng more than 3 million. And nagkaigwa din kami po ng 10 farm to market roads. Nagkakantidad ng 268 million para ang mga produkto kan mga paraoma madara direkta sa merkado. Na po. Ang pang-apat, ang DAR Kamsur 1 sana. Only in DAR Kamsur 1 na siya ang nag-i-implement kang priority project na CSA. Anong apod kani? CSA Smart Agriculture. So
Iyan, worth 10 million po yan sa dahil yan sa espersos ni Undersecretary Ninya Taduran na taga na Bicol naman. Ano po? So, iyan ang 10 million. Yan po ang may mentionar kong mga accomplishmento kang nakaaging taon. Opo, salamat po Kagraryo Rick sa po sa kasimbaganan. Kalagad na pag-araman mi po, nakamo pala dyan sa Kamsur, igo po ki taglay na Dar Kamsur 1, move as one. Yeah, naiban sa imong tagline ha. Ano po ang but sabihon kay ni asin ano po ang gusto nyo ipaabot na mensahe kan sa imong tagline na ini? Ayo tabi ka Henry, ka-agraryong Henry. Igwa talaga kaming tagline na Dar Kamsur 1, move as one. Ini pagirumdum sa muya, nagkabus kami sa Dar Kamsur 1 pagkasararong maghiro para maipaabot ang mga tabang mga suporta sa agrarian reform beneficiary. Then, dahil digdi, nabisto ang Dar Kamsur 1 sa maray na pag-iribanan sarong elemento para mas maparahay mi ang pag-deliver kan sa moyang serbisyo sa tulong major program. Inot, Land Transfer Security Program. Ini po sa programang ini, igdi pinoproseso ang mga titulo kang mga parauma, kang agraryong benepisyaryo. Then pangadua, Agrarian Reform Justice Delivery. Kung saan kung may problema ang mga benepisyaryo ta, natatabangan po igdi. Kung may agrarian conflict, siya rin ang nag-handle kay niyo para mas mapabilis ang pag-implementar kang programa. Ang pantulo po, ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program. Hindi man po naniniwala ang Department of Agrarian Reform saka si PBBM, si Secretary Estrella na kung daga sana masakitan mag-asinso ang satuyang parauma sa tuyang beneficiary. Kaya po ang talaga nindaning suporta. Kaya iyan po ang 3 major programs na idinideliver ming serbisyo sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Yes, opo. Kagraryong Rick, katakod po kan pag-move as one, kan Dar Camarinesor 1. Ano po ang saro sa pinakamagayon na istorya na trayumpo na pwede mong maihiras sa tuyang ngunyan na naging epekto po dulot kan sa tuyang mga programa? Ayan, ka-Agraryong Henry, ang istoryang matrayumpo, under sa Project Split, support to parcelization of lands for individual titling. Kaibanan ko po ang pamilya kang Orlando na natawan ning titulo sa laog ning lampas sarong dekada sinda naghalat. Sa wakas naresibin ninda ang titulo. Pamana ini sa inda kan sa indang magurang na si Perfecto Orlando na iniyaon sa patong. Natawan na sindang titulo maski ini nagkabaranga na sinda nagkukultibar bilang sarong pamilya. Pinapadagos din ninda ang ligasiya kan sa indang ama na pagmakulog sa komodidad na pag-abot kang pag-ani sa parte ni pag-ani nagtataon ni sinda ning tabang sa mga kaibanan nito sa barangay. Ini pong istoryang ining masasabi tang istorya ning pag-asenso dahil sa reformang agraryo. Yes. Taon-taon po may madanangog kita ka ng mga testimonies kan pamilya Orlando. Pero ngunyan ka-agraryong Rick, ano po ang mga nagpapadagos na lakdang kang Dar? Asin ano-an sa inyong prioridad para po sa taon 2025? Ka-agraryong Henry, sa taong 2025, padagos ang Dar Camarinesor 1 sa pagtaoning kalidad na serbisyo sa iyang agrarian reform beneficiaries. Sa ngunyan na taon, mas nagdagdag ang samuyang, naglangkaw ang samuyang target sa registration, redocumentation, and distribution. Sa redocumentation, igwa kaming target ning 8,179 hectares. Iyan sa redocumentation po, preparasyon yan sa paggibo ng titulo sa satuyang agrarian reform beneficiaries. Then ang registration target mi po siring man kan distribution ning title inaabot po yan ng 8,204. So medyo dakulaon talaga ang target mi sa taon ini. Ang kagayonan kani
mas dakol kaming maaabot na mga agrarian reform beneficiaries. Yes, opo. Salamat tabi Kagraryong Ricardo Garcia, Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office sa Camarines Sur 1. Kasi bago sinabi po ni Kagraryong Rick mga tugang na ito ang saro sa igwa siya pinakamagayon na gustong ihiras lalo na itong mga trayumpo kan sa iyang opisina. Kaya yaon po digdan magtugang na si Nanay Ninita, no? Maria Ninita Orlanda, saro pong 73 anyos para maghiraskan sa iyang eksperyensya. Nanay Ninita, Kagraryong Ninita, maray na aga po sa imo. Maray maaga man po sa mga nagdadagong sa DCGB, Legazpi, at maray na daw man po Kagraryo. Iyan, alright. Salamaton pong maraya, Nanay Ninita, Kagraryong Ninita. Iapot ko lang po sa imo, sa suma total po, Kagraryong Ninita, pira po na titulo ang sa indong napagbaranga-banga sa kabilo na sakop ka na sa indo pong minana, sa pagagadan po kan sa indong ama. Ang titulo pong ini, kaysa po nakapangaran? Ang tulong titulo po, ay nabanga po ang tulong titulo sa na ipangaran sa tulong magturugang. Iyo po si Felix Orlanda na iba pong 10 may kabangang hektarya. Opo. Hindi man po si Jose, iba man pong sobrang sarong hektarya. Okay. Kaya, sa 5 magturugang, ako na po ang nagrepresenta sa inda kan 10 kabangang hektarya. Yes, thank you po, Kagraryong Ninita. Dagdag ko pong hapot, pero pong taon po ka muna naghalat bago po nindo na-receive na magturugang ang individual na titulo, as in, perang hektarya po ang kabilugan na sukol kan sa indong daga? Lampas pong 10 taon kami bago mi nakamtan ang mga titulo mi po. Sa kabilugan kan 3 hektaryang daga kan sa muyang ama. I see, okay. Paano po nakatabang ang DAR tabi, Kagraryong Ninita? Ang DAR Camarines Sur po sa Indo. Kasi paano po kamo natabangan ninda sa pag-asikaso, tangani na danay po na maabtan po kamo din sa diring titulo? Sa tabang po kang Camarines Sur 1 sa muyang sa tabang po kang Camarines Sur 1 sa pamamayo ni Papo Rex Garcia, sika po ang Dar Split. Opo. Napadali po si pagsukol sa pagproseso kan mga dokumento para po makuha mo tulos sa samuyang titulo. Iyan, opo. Ito pong daga na napaduman po sa Indo. Ano pong mga pigtatanom as nakukuha pong produkto po nindo gikan sa mga daga na yan? Sa inot po ang pinakang mi duman ang paroy, pero po may mga tanong pa kaming nyug. Ang mga po yung prutas mi duman, iba-iba pong klaseng ang batag, iba-ibang klase yan. Tapos may santol, may mangga, may avocado, may kakao. Wow. May matis, kanya dakulong pa lang kamong na. Aranghita po, may lukban. May ano pa to. Basta po kadakol pa duman. Kadakol na mga pwede po duman sa Indo. May po duman, may ugom, may langka. Oo. May bungkukan, may kamuting kahoy, may kamuting kamang, may pitsay. Wow! Oo. Baka po pag inubos man ng mga sarong oras kitang uron digdi Nanay Ninita, Kagraryong Ninita. Salamaton namin sa imong information. Talaga. Sige, maduman po kami sa Indo para makahiling lamang kang produkto yan. Alright. Kataning ko si Kagraryong Jose. Yan. Orlanda. Pero sa edad mo tabi ka, 71 years old. Yan. Maray na aga po sa imo, Kagraryong Jose. Maray na aga man po sa imo, Kagraryong Henry. Yes, salamat pong maray. Alright. Sabi po ni Nanay Ninita Kasabago, sabi ni Kagraryong Ninita, saro po kamo sa nakareceive ni individual na titulo na nakapangaran po sa imo. Iapot ko lang po ko, pero pong hektarya nindaga ang napasa imo tabi, Kagraryong Jose. Nabilang pong saro. Magawadan. Oo. Okay. Pero pong hektarya? Sa labilang pong saro. Ayon, okay. Ano-ano po ang mga pigtatanom ta sa sendong kadagaan? As in, ano po ang produkto na makukuha duman? Para man po, sagod may
mga tanam-tanaman po kami dumaning Opo. prutas, ano po kaning mangga, may nyug man po. Yun lang po yan, may mga gulay-gulayon man, naday na po babakalon. Yeah. Yun lang po yan, agraryo. Yeah, alright. Okay. Pwede pong ihira sa mga nag-antabay ngunyan. Sa mga nakaaging taon po, ano po ang mga maikonsiderar ta na pinakamagabat na problema tabi ka agraryong Jose na sa indong nahampang dahil lang po sa imo kundi urog na po ito na sa indong bilog na pamilya as in sa mga magturugang kabuk mo magturugang as in paano nyo po ini pinagtarabang-tabangan na malagpasan? Ay iyan po nangyari po yan kalamidad na yan taday po yan dahil po talaga maiwasan sa talaga man po ninmal na Diyos talaga yan. Pero ang totoo po, si mga problema mi po naman, kung may pagkakasararo man po kami mga magturugang, magyan man pong naresolbiran ni na magkuha mo tulos iso. Magayon na solusyon. Kaya sa ngunyan po, tirak ninmal na Diyos, solve naman po ang problema mi duman sa nangyari itong nakaagi pong kalamidad. Ayun. Okay. Ano po ang mga dait na malilingawan tabi ka agraryong Jose na legasiya kan sa indong ama bilang parauma na sa indong inuorgulyo na sa gungunyan natatawang ondra kan mga tao lalo na po sa indong lugar? Ay anday ko po malilingawan sa sakmuyang mga magurang si maray na pagpadara niya sa samuya sa ngunyan po igwaman po kaming pigirumdum sa iyaning minalat na lalo na po ini yung daga na pigmana sa muya sa good yan pong maray na pakikuya niya sa kapwa niya man po kinaray pigaarog nyo yan kaya sa madaling sabi po maski po mayroon na po itong mga parents mi sa kunya presente po kung pigaarog mi po ito salamat man po kinaray sa muya kami pigaarog mi si sitwasyon kantong sa muya mga magurang. Magayunon po sa naiwalat sa inong legasiya kang ama mo Opo, salamat. Maray man po. Nawawalat niya pa sa indo. Opo. Oo. Paano po ang sa indong ama na kuwang kamo gari nahurma kamo bilang sarong mga paraoma na kamo ang tagapagmanangon niya natawanan kamo kilote kandar? Kuyam po. Dahil po duman nga sa kuya na ito, pagtaw sa mga ning titulo. Opo. Dako daon ni pong pasalamat yan na ariglar na po si daga mi. Talagang nakasiguro na po kami na talagang iyan. Opo. Di na po yung kuya nung po ng iba. Yeah. Gusto may kapusugo na po kami biga kaputaan. Yes. Gusto sabihin, itong pagtsaga ka na maamuta ni kagraryong needs ni Nita. Sabihin po, sa pagtsaga ka na nindo, nagbunga ngun yan, di ba? Namata man ang kamukilote kan gobyerno. Yes, sige po. Oo. Ito pong manggurang may mabuotong tao. Madaling ranihan. Oo. Yung po kadiyan matinabang siya sa mga tao. Saka matinabang siya, pila lang po kang kwarta. Oo. Sa kabus na bagay na pwede ng ibuhon, kung ang tao, aran ni sa iya. Mahilig po siya sa kaugmahan. Ang mga po, si mama sa si papa, mahilig po siya sa kaugmahan. Kaya ang mga tawa, aran ni sa iya. Iyo so naman na nindo ang hangan ngunyan. Kamo naman. Iyo man po, pag kami nang talagang kung napapabilo po kami, talagang palibasa ang harong dinabot na ninika. Bilo po kami duman kung ano ming gustong na kaugmahan. Bilo lang po kami. Oo. Ito po napigtara mo na tabang sa ibonik sendo ni kaagraryong Rick na mapasendo ang titulo. Diba? Ito, apigma o talaga nindo ang kaito, ngunya nindo inin na nahilig ang kaliwanagan na magkakaigwa pa lang kamo kilote na sa dire. Iyo po, ngunya binang naliwanagan na magkakaigwa sa dire. Oo, okay. Tabi, kagraryong Rick, balikan ta ka po, masigwe lang kita. Paano po naging proseso kang pagtabang mo sa pamilya Orlanda na mapasenda po ang lote? Baka maka-inspirar ini sa ibata po na mga mga nagdanangog po mo niyan, tabi, kagraryong Rick. Opo. Ang proseso po kayan, itong pigdumanan sinda, pigkuhan sendang titulo, as kang okay na magka-interview na sinda, pig-conducer na si pag-subdivide kang lote. Yeah. Kang paka-subdivide kang lote, ma-aproban si plano. Opo. Medyo halawig ba na proseso? Yes. Tanaagi sa ibang ahensya, sa DNR. Saka kami nag-generate kang title. So, ini-interview man sinta. Iniling si qualification nila.
kung talagang sinda sincero, desididong, gibong produktibo si daga. Yes. Kan makumbinser kami, pinagibuan mi na po sindang titulo. Yes, very good. Okay. Nanay Ninita, buda kaagraryong Ninita and kaagraryong Jose. Ngunyan po, halimbawa, nabubuhay pa po ang sendong ama. Ano? Ano po ang sa imong mensahe tabi mo na kaagraryong Ninita sa imo tabi na ama? Halimbawa, buhay pa sa ngunyan, nagdadangog sa ngunyan. Ano po ang sa imong mensahe sa imong ama? Ay, tabi kan microphone mo tabi ya. Paabot ko lang po sa sakuyang mga magurang na talagang day malilingawang kan mga tao, mga tugang niya, saka mga aki niya, sa gabos pong kataraid mi. Basta gabos nakakabisto po sa iya, day po siya malilingawan sa karahayan na ginibo niya. At saka po lalo na hindi daga na pigpamana sa muya, dahil niya man po pigpabayaan para sa sayang pamilya sa maabot na panahon na igwas kaming mapapagkakitaan kasamuyang hanap buhay. Yes, apo. Salamat po. Ikatabi kaagraryong Jose. Halimbawa, so ama mo nagdadangog niya sa ampangan mo, buhay pa siya. Ano pang mensahe po nindo? Siguro po, ugmaman po ako dahil ang ama ko, maski sa ngunya na presente po, buhay pa siya baga. Dakula may pong pasalamat na sa ngunyan pong presente, nakakasuporta pa po siya sa muya. Dawa, bako na po sa gibo, sa advice na lang po sa mo, dakula na pong pasalamat ni. Na si dahil naaraman niya dahil magurang ni po sinda. Yung man lang po tabi. Yes, salamat po. Alright. Agraryo So, kaagraryong Ninita and kaagraryong Jose, siguro po, ang pagkakataon na hagad ang takamunin mensahe kung hindi pang gusto nindong pasalamatan o ano pang mensahe nindo sa gabos, lalo na po sa trayumpo na sa indo pong na kuangunyan, lalo na po sa indong mga umahan. Ano po ang sa inyong mensahe sa mga dapat natong taonan din magkakanigo na pasasalamat? Ako po inot na nagpapasalamat sa Diyos. Sa tatuya pong Presidente Ferdinand Marcos Jr., sa tuya pong Secretary Conrado Estrella III, saka po sa mga tagadar na pinapamayan po niya ni pinapamayan po niya ni Parpo Rex Garcia na napadali po sa muyang pagproseso kasama mga titulo. Alright. Sa mo tabit kaagraryong Jose, kasi pang gusto mong pasalamatan as in mensahe po sa tuyang programa na ngunyan igwana po kamo ko sa diring lote and titulo. Sa kuya man pong masabi, araw man na po kanina yung gustong sabihin ni Nini dahil siya po, matuami, pwera po kayan. Lalo na po ini yung sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos. Yes. Sagod si Secretary Estrella III. Si Kwan po baga, sa tuya po bagang Regional Director, si Director Theodore Sindak. Diba? Tiga Sadar, Regional Office. Lumis mo man po yan. Yan. Opo. Yung siya na po today. Yeah. Yung kanikuan, yung amo ni Kaagraryong Rick. Okay. Sige po, alright. So, may gusto ka patabi sabi? Dahil na, okay. Sige po. Salamat na maray. Alright. Hagada na po mga tugang nin mensahe. Ang sa tuya, tabi na Parpo. O yan tabing pagkaaga. Si Kaagraryong Rick. Sa mo ang mensahe sa mga nag-antabay mo niya. Okay. Kaagraryong Henry, dakula ang sa muyang pasalamat ang Dar Kamsurwan sa pagtaoning unra sa muya na maibintilar o maipabalangibog mi ang sa muyang accomplishments as in mga gigibuhon sa 2025. And nagsanad sa paagi kan sa indong media platform dakol na naintindihan ang satuyang mga agrarian reform beneficiaries or mga nagdadangog para mas maintindihan nila ang programa. And siyempre, kung por dahil kay Presidente Bongbong Marcos and Secretary Estrella, dahil may mga abuto ng araw kaning accomplishment na maabot ang mas dakol na agrarian reform beneficiaries sa kanayunan. Then, para sa padagos na pag-asinso, ikurahaw ta ang sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo.
sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po, Kagraryong Rick, sa imong magayon na mensahe niya na pagkaaga. Thank you, Tabi, Kagraryong Jose, and Kagraryong Ninita, sa inyong pagbisita dito sa Salamat man po, programa. Agraryong Henry. Yes, kape asin baretang agraryo. Ano yung pamilya Orlando, mga tugang. Abangan po, graray sa masunod na edisyon sa rupang programa, sa rupang feature story nato sa kape asin baretang agraryo. Hato pwede sa indo mga tugang kan Department of Agrarian Reform Region 5 asin po kam project split o proyektong split dito po sa Bicol Region. Salamat po kasi nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Nagsasabing Henry Maceda po, sulong agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.